Carmen, velkommen til Mats. Hvernig... Takk sem leiðis. Hvernig kanntu vita? Bara hótt. Góð matur, enda fyrsti matur og fín æfing, fótbolti var vel, eldri unnu, ég með stórstingu eitt mark, allt eins og að vera. Þetta bara nýr janúar, saman gamla stefið? Hvernig er þið búin að ná að skoða það bæinn eitthvað? Nei, við vorum bara að lenda. Við vorum bara að koma í flugi og negla okkur og okkur í þetta og svo beint á æfingu. Talar gott hótel. Undarfari hafa verið mörg svona, ég ætla að leið mér að segja vafa sem hótel. Ef þú metur þetta saman til dæmis við Úkraínu hérna fyrir... Já, fyrir í stjörningjöf þá. Já. Þá er Úkraínan að slefa í 1/4 stjörnum. Þetta er svona í fjarkanum. Hvernig, við erum náttúrulega komin hingað til að spila handbolta, hvernig horfir framhaldið við þér næsta dagar hérna í Mets? Þetta verður bara að vera jákvæðinni, alveg út í gegn. Þetta er bara hvernig léttir og það er óvísa með hópinn og hverjir eru klárir, meiðsli, þannig að þetta var þetta að ráðast. En þá verðum við bara að taka þetta svona eitt dag í einu. Svona, ég held svona í alvöru verðum við að taka þetta eitt dag í einu. Mennir ekkert að hengja haus þrátt fyrir kannski ekkert voðalega góð úrslitum um helgina á móti ungurum og dönnum? Í ungverjar. Stelt lið, töp því með þreymörkum. Það er svona bara, já, það er svona stálu leikur. Danir, ólympíumeistarar, erfitt, eina. Hvernig myndirðu möguleikana móti liða svo spáðunum? Það er rókslega erfitt. Það verður mjög erfitt. Það er, hvernig nálgast maður svona leik? Það verður bara að vera basic í þessum. Rétt í lokin það búið svolítið mikið umræðina að menn séu tæpir og meittir. Hvernig erstu? Erstu ekki bara nokkuð góður? Alveg nokkuð góður. Ekki? Aldrei verið betur. Glæslegt, takk fyrir.